Mees on tuubel, see on õhtule iga nädalane filmisaade, kus halleluuja saame juba kolmandat nädalat järjest rääkida filmidest, mis reaalselt ka kinodes jooksevad. Sel korral jõuab kinodesse õudusfilmides sarja Kurja kutsumine kolmas osa. Hey. You okay there? Täpselt nagu kahes eelmises episoodiski on ka sel korral loo keskmes paranormaalseid juhtumeid uurivad Ed ja Lorraine Harris. All right, let's get started. Ning nii nagu eelmisel kahel korral baseeruvad ka kolmanda filmi sündmused päris elul. Alustame faktidest. Aastal 1981 leidis Ameerikas aset koletu mõrv. Selle sooritaja väitis aga hiljem, et tema sees pesitses teemon, kes tal tapatööd ellu viia käskis. Whatever is going on, whatever happened that day. Kohale kutsutakse Ed ja Lorraine, kelle ülesandeks on kõigile tõestada, et teemonid on ja tõepoolest päris. That connection is still broken. Nagu igal õudusfilmile kohaseks on hirmu, õõva ning pimedust neid hetki, kus kõik jääb vaikseks, siis keegi tuleb kuskilt nurgatanud välja teeb puu. Peaosades Vera Farmiga ja Patrick Wilson. A master Satanist is not an adversary to be taken lightly. Kuigi arvustusi ja arvustajad on hetkel veel vähe nütlevad punktisummad meile järgmist. Rotten Tomatoes skoor 68%, IMDb jääb sel korral enam-vähem samale pulgale 7,0 punkti. Lisaks jõuvad kinno veel ka sellised linateosed nagu animatsioon Kruudid uus, ajastu Märuli film Boss Level, draama Tsoi, ulmekas Täheränduri ning kodumaine komöödia Eesti matus. Ja see oli tuubel, kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Tšau!